Kardom, lasi non lo monit atum poisa ajoine, ma tangka ajoine, ajat ajat keklem semi dopiklo. Non itum along chelang nangte itum dak Karbi Anglong semi itum along lahai alam abang dingpik lang itum, lake duk itum semi chinilo, lasi lahai alam itum chethan nang-oi-de nangpo, lasi bonsemi itum along poisa ajoine pen monit atum dukpiklo, kopi apot ma abang itum along population semi high ulo, itum along 5 lakh, 5 lakh pen apar lo itum along population. Itum Karbi Anglong Autonomous Council arlo semi itum along anuttin an semi itum along job ta chepador-edet anlo jom thot para. Lapen la chikela itum along nepotism semi the-o itum Karbi Anglong along chelang nangte. Lahai ajoine pen semi itum kesung do lapen non ove kimi a-youth atum semi isi unemployed si nangbarhi bom ason athe kesung itum along kake semi itum along sakori exam le pidun semi kethekser pen abang ke, kelong pen abang ke, even though 1% ta ave ason thakthak lo ne theklong semi. Laso challenges abang ke dopik anlo, athe student atum si chinipo, la graduate tang atum semi lapen university charli bom atum semi chinipo, ko-ansi alangtum struggle ma. Athe anuttin atum Karbi Anglong along alam semi hope kavelo, anuttin atum semi mane sakori ke longvekpo abang ke hope si avelo, ke long si long live si aduk in semi theklonglo ne semi a-post jongsi nangklanglo te dak comment aber pi ni abang ke sop ta mane avelo, la-an an alakh pi nangpo, tholason tholason sai des tok-olo. Athe mane reality chinidetlo pulo hedi itum along. Ini ahokpet itum chelang nangte itum along ke 5 lakh population vet ke itum along chepador un nanglang, itum along Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen semi itum along ke population dodunpik pu tali. Athe mane bang atum anat lang nangte ko-an an population ke-ong pensi alangtum abang dor-e abang hala abang pudam un bonsemi itum along ke population semi kom hek lang, la-an a-population ateng pen te bang anat lang nangte itum abang ke unji asong nak pen ke unvek nangji abang ahokpet ke. Athe itum along kethek semi do-olo non Karbi Anglong abang ke, lasi lalo bor-i abang nangpo, lasi nangtum jongsi channel subscribe lang te Harmoni Teer Channel jangpo semi dak semi do-i, lasi subscribe tame. La pini video la-an helo, mo prek video chetong than dak la chetong thu. Dei ha, kardom.